Mo yabagaka kurua ase kenyoro kia Bosamaro nigo besokire nabo igokomo mochia omo MCA bwa wadi eyo ya Bosamaro Charles Keganda ase okoire getambo kronera kobeka SAI nabo igo gosira ensemo elia gendete kobage waka ekura rinde nyale kobage komurusia ABC anene omo Gavana bwe county ya Nyamira Nyaribo kolengana na abagaka abunigo batebire bono nigo ebwerendete abamenyi abo be county ya Kisii Gusii anene aba MCA be county ya Nyamira banyara ko bago chamo balige enchere bakonyara ko bakogayana emechando ya county ya Nyamira nabo igotari gwetera uko mwaka isko anene omugavana bwe county eyo n'abantu baba babulinga amangana ya tuwachagire na romutagite togendera meaning imbara akora public participation intwenkonyora na tole ntutweka koruenga kigochenga kiende buri mushimi we tokeganda wanjire ko impeachment motion yasi uchaso mugavana ito ngombo tomete Bosamaro uri legesi yago Bosamaro uri nyachoko na motomete akana kubeka impeachment motion ali bunge naje ta kora consultation ndio sikurwa Bosamaro na ujere kubeka impeachment ntola kana tara moteka kana ntutokayo ntokamanyitu babu bakata yaona bamanyitu lakini boyo nonyere boyo bana bwata mangana kujikogamba buikaira nelie ekawa kujikogamba mbagamba mawosa iyo atoke naro gusitayo lakini nkolengere liba liko gendeke gwange ikiro batwalenge ko abantu abantu tebanga Nyamira seitu tuguchakira mangana impeachment ntura iwo anyway ni Nyanza iga impeachment ya jadi ekya kenga na iyo chakira mbo sana tolabe ndoko